Sampèyan onèng mon lambâ' nèng. Masa' ngandellaghi ngartè mon ngajhi lambâ' santrè. Jhâ' ngandellaghi kèng terro mosohabah bân kèyaè. Dhâddhi sèra ghuruna nèng kassa'. Apa sakè'? Makè ta' ngartè la ngoladhi. Ta'alluqqa santrè, hubunganna santrè ka kèyaè, tajem. Kèyaèna wali, ghun ngoladhi santrè. Kèyaèna ngoladhi. Nadrona orèng alèm, nadrona orèng wali, nadrona orèng soleh, ngobâ dârâjhâddhâ orèng, nèng bisa ngangka' dârâjhât. Ma' ta' manfaat mon santrè lambâ' ka kèyaè-kèyaè lambâ'. Samangkèn, mon kèyaèna apidato, mon kèyaèna nerrangngaghi ta' patè lebbâ' ka terrangnga, orèng mangoca', "La, ta' nyaman, jhâ' onjhâng polè." La rèya mangkèn. Mon lambâ' bhunten, kèyaè-kèyaè lambâ' nè nerrangngaghi laonan, sederhana, ta' nya'-bânnya' kata-kata. Sedikit lafadznya, tapi maknanya banyak. Kèng nadrona rèng wali, sè abu-dhâbuna rèng wali, dhâddhi nalèkana ngoladhi ka orèng, ngobâ nasibbhâ, sè bâbâ ta'alluqqa hubunganna bân kèyaè sè morok, cè' kowaddhâ. Dhâddhi bânnè kèng tao ngartèna, kèng terro, napa? Bâdâ ta'alluq, bâdâ barokah, terro nyambhungnga rohani antara morèd ka ghuru. Dhâddhi san la molè dâpa' ka romana, nèng è pondhuk ta' patè ngartè, dâpa' ka romana jhâlân, pas nambâi èlmo, pas alèm dâpa' kalowar. Anapa? Syar'it. Apa sè bâdâ è dâdâna rowa langsung sèlènaghi. Ghulâ sè cè' sèpa'an rowa. Ahwal rè kan, kalakowan dâri Kè Karai. Sèpa'. Katrè-santrèn sèpa'. Bân bâkto soro maca nèka. Fatihah èatorraghi dâ' ka rèng seppo duwâ', bân Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo duwâ' neppa', rèng towa duwâ' nembu', bân ghuru ngajhi Fatihah ghulâ. Nèka. Bân Fatihah èatorraghi dâ' ka mattowa duwâ', bân rèng seppo duwâ'na mattowa lakè', bân rèng seppo duwâ'na mattowa binè', bân ghuru ngajhi Fatihah binè ghulâ. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Pas maca Fatihah, 14. Karena jumlahna ghini pètto', pètto', 14. Alla jârèya ngoca' 14, la ngoca' abbhu bân, Bu. Tapè mon abhânta orèng siang malem tambu sakan. La. Duh, teppa' ka alam apa ongghu satèya, yâ? Duh, yâ rèng, duh, bhârâng sè ta' ghenna ro satèya. Bhârâng sè nè'-kènè' ro sè viral. Fatihah ta' èbâca. Nè' sakonè', nè' sakonè', pangoca'. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Dâ' iyâ, ra. La, aca jârèya kèya. Coba, kau sè bhâghus, kurang. Fatihah. Ghuru sèra, ghuru ngajhi. Ghuru ngajhi. Karena terus terang, ghuru sè bâdâ è pesantren namong nerrossaghi dâri ghuru ngajhi. Mon can rèng Bhângkalan, ghuru katthok. Mon can rèng kanto, ghuru tolang. Bâdâ polè sè ngoca', ghuru alif. Èngghi kan? Dhâddhi, "Laulal murabbi, ma araftu rabbi." Jhâ' sakèng tadâ' pendidik, ghulâ ta' kèra tao ka Pangèran ghulâ. Sèra ghuru? Ghuru ngajhi. Anapa? Karena sè ngajhâri nambâ wujud, qidam, baqa' sèra. Ghuru ngajhi, ghuru tolang. Sè mokka', maaf. Colon Musleh nèka èbukka' lambâ' a, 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 ba, ba. Ghuru ngajhi sampai diperkenalkan kepada Al-Qur'an. Maka dâri panèka, sènga' ghuru ngajhi. Jhâ' lang-cangkolang sampèyan. Bilâ palèman sampèyan dâri pondhuk, cabis ka ghuru ngajhi. Nah, ghuru, ghuru sè luar biasa. Ghuru palèng èhlas, ghuru palèng èhlas, ghuru ngajhi. Ana, dâ' bâjârna. Sala para rabu, mon mangajhi ana'na, ta' èaterraghi. La temmo la bâdâ santrè anyar polè. Bhender-bhender ghi. San aterra pètra pas èbahas è Bahtsul Masail. Bagaimana hukumnya berzakat fitrah kepada guru ngaji? Iyâ la jhân ta' mèlo. Duh, ya Allah, can ghulâ. Ater sataon sakalèyan, ana'na ta' èaterraghi. Mon mondhuk, ta' rang-korang dâri molja pottrana sampèyan mon mondhuk. Ghuru kèyaè, ghuru la èhormat. Dâ' remma, jhâ' na'-kana' santrè nèng sèttong sè mondhuk. Sè ngaterraghi 35, 45, bâdâ sè 50, bâdâ sè 120. Èngghi, sanè tanya'aghi, kamma sè mondhuk? Nèka èko, nèka, nèka tibin. Èngghi, can ghulâ. Dhâddhi, mon pesantren pon la ta' rang-korang, ghuru ngajhi mangkèn. Yang tidak banyak diperhatikan. Padahal, mohon maaf, salangkong kènto. Bilâ ghuru ngajhi ka'dinto ampon sengka sè morok ngajhi. Sènga' Banyolan mangkèn jâ'-ghâjâ' sè nèng è TikTok, ghuru buktèyaghi 10 taon aghi'. Ampon, ta' osa 10. 5 taon aghi' akan terjadi. Kan bâdâ è TikTok sè aghâjâ'. Ta' tao ngajhi Qur'an, pas entar ka kobhurrâ embun. Pas moter MP3 Al-Qur'an. Pas Yasin, pas ngoca' ngene, "Saporana ya, Bu, ko' kèng cè' ta' taon sè maca, Bu." Iyâ, la ding-ngèdingngaghi dhibi' rè, Bu. Saporana, nèka mungkin mangkèn èangghep ghâjâ, kèng buktèyaghi, ghi. 2 taon, 3 taon, 5 taon sè bhâkal dâteng, itu akan terjadi itu. Bâ, ghuru polè, jhâ' ghâjâ, ghuru. Ghâjâ kèya, ghuru. Entar ka kobhurân la karè nangès alèrpo'. Ghâjâ' bârâ matana. Pas bâdâ Pa' RT, "Apa bâ'na, Bing, ma' nangès jârèya?" "Dhu, entar ka kobhurrâ eppa'." "Bânnè jârèya kobhurrâ eppa', wah." Segghut ghâllu. Sè binè' ghânèka sè nangès, pas ngoca' nèng, paèssenna, ghuru, pas ngoca', "Ma' ta' lo'-bâlo'on molaè ghellâ' bâ'na." Pas kembhângnga, ghuru, pas èkot-kote polè. Pas èsabâ' nèng anu. Ghuru mungkin mangkèn ghâjâ, buktèyaghi 3-4 taon aghi', ghi.